Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Chanchinthar puongtu Sylvia Hrilrutmawi F Tusing. Chanchin langsar zuolhai lo suklang hmasa ngei ei tih. Kum 2019 deia kut ngeia Hmar Holy Bible ziek suok inelna buotsaia um chu September ni 6 khin lawmman an sem ta ding. Zanita ruo sur intak leiin Tuibuong bazara tui nasa takin a let. Manipur-a tlaisungna gas man a kai sang. Myanmar raltlan naupanghaiin Mizoram State sunga school haia admission an lak thei ta ding. August thla sung ram sunga mi vaibelsie 18 le nuoi 38-in Covid dangdawi an lak hman. Panjshir resistance leader Ahmad Massoud-in Taliban hai chu mi tam tak ring angin an hrat tawk naw thu a hril. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Hmar Holy Bible Golden Jubilee Edition Writing Competition Sub-Committee-in kum 2019-a Hmar Holy Bible Golden Jubilee Edition Writing Competition a buotsai lawmman semna chu hung tlung ding September ni 6 khin Rengkai ICI biekina an nei ta ding. Committee-in program an induong dan chun Hmar Pulpit Bible khawm hi huna hin an tlangzar sa nghal ding a nih. Kut ngeia Hmar Holy Bible ziek suok inel lawmman semna hi kum 2020 April May thla lai bawra nei dinga ruong an lo siem ta chu hripui inleng leia thulin kha chen kha nei thei lovin an um a nih. Hmar Holy Bible kuta ziek suok inruolsikna buotsaituhaiin nikuma ruohmanna an siem anga lawmman an sem thei ta naw hnung khan result an puong a. Rengkai Vengthlanga Sungrokimin lawmman pakhatna a dong ding a nih. Lawmman hi pathumna chen sem ning a ta, lawmman pakhatnain sumfai cheng 30,000 dong a ta, pahninain sumfai cheng 25,000 dong a ta, pathumnain sumfai cheng 20,000. Endiktuhai endik dana a thaw ṭhat indawt a palina inthoka a 22-na chenin consolation prize cheng 10,000 sengin an dong bawk ding a nih. Youth Congress-in Parbunga vawk pangpur report a dong le inzawma Pherzawl DC kuoma ran enkawlna tienga mithiemhai enfel dinga ngenna a pek angin, DC chun Veterinary Department thawktuhai tirin an enfel a, damdawi ṭhahnem tak an pek. Parbunga vawk pangpur nei le ui hrisel lo neihai chun damdawi hi iengtik lai khawm nunghak Lalṭhahninga ina an lak thei zing thu Youth Congress ṭhuoituhai chun an hril a. Damdawi hi boruok deina hmuna sie zing a ṭul leiin refrigerator nei nawhai ta dingin hmang ding tawma lak chau dingin Youth Congress chun mitin an inhriettir. Zani zan tieng khan Tuiṭhaphai sunga ruo intak takin a sur a, Tuibuong bazar lai tui a let nasa hle. Tui let leia Tuibuong bazar hmuna mipuiin lawn ding a chawk buoi dan inlangna video clip chu tuolsung social media tieng hrat takin an dar a. Motor lampui dung tak tui hin chiemin tui hawk hrat takin an khaw lut zing a. Mihriemin lawn ding dalin inlaupui um khawpa tlan lui motor hmu ding an um a. Thil tlung le inzawma hringna chan ruok chu an um hriet a ni nawh. Jorabat, Assam-a inrui thei heroin cheng vaibelsie 17 le nuoi 50 man hu ding man a nih. Inrui thei zawr nuhmei pakhat Shillong-a Assam Police han an man. Assam sawrkarin inrui thei a dona chu hlawtling peiin, Jorabat, Assam hmuna inrui thei heroin number 4, cheng vaibelsie 17 le nuoi 50 man hu ding Assam Police han an man. Heroin kg 2 le a chenve ding sabon bawm 205-a intuom truck thau tui tanki sunga thup chu Assam Police han thuruk an dong le inzawmin man a nih. A phurtu mi pahni Zaminlal Manipur mi le Dimapur mi Deepak Sharma hai Assam Police han an man sa nghal bawk. Hieng lai zing hin August ni 26, 2021 nia inrui thei Yaba mum, Yaba tablets 8,500 le an man nuhmei pakhat an puongna le inzawmin, inrui thei zawrtu nuhmei pakhat Dimsiannem chu Shillong hmuna Meghalaya Police hai ṭhangpuinain Assam Police han an man. Kum 33-a upa inrui thei zawrtua intum Dimsiannem kuta inthokin mobile phone pathum le sumfai cheng 35,600 man sa a ni a. Zani Ningani khan Shillong-a inthok Bhangagarh Police Station Guwahati tieng thu indonna nei dingin phur a ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Electric thilthawtheina hmanga ralkanga inthoka Inner Line Permit, ILP suizui theina e-ILP tracking system chu Manipur sawrkarin zani khan a state pumpui huopin a hawng. Manipur Chief Minister N Biren Singh chun Imphal-a a office-a inthokin hi thil hi a hawng a. Manipur state sung hmun li Jiribam Rail Station, Jiribam Foreign Check Post, Mao Gate le Imphal Airport haia hawng a nih. Chief Minister N Biren Singh chun e-ILP tracking system an ṭangkaipui dan ding hrilin, Manipur State sung ILP a ni dan ding ang taka fepui a ni theina dinga hi thil hi siem a nih tiin a hril a. Manipur Chief Minister chun ILP hmanga Manipur State-a hung lut hai an um chen ding bak um hai khawm hi thil hmang hin a sui suok thei ding a nih tiin a hril. Manipur Assembly Deputy Speaker K Robindro khawmin e-ILP tracking system hmang hin state puotieng mihai lut le suok ding dan takin a khukhir ding a nih tiin a hril ve. Inner Line Permit System hi kum 2020 khan Manipur-a an hmang ṭan a nih. Assam Cabinet chun Rajiv Gandhi hming Orang National Park-a inthok a pei hmang. Chief Minister Himanta Biswa Sarma keihruoi Assam Cabinet chun liem ta Nilaini khan famta India Prime Minister hlui Rajiv Gandhi hming Assam Orang National Park-a inthok a lo pei thlak ta. Adivasi le thingpui huon hnamhai ngenna chu hre zingin, tuta inthok Rajiv Gandhi Orang National Park chu Orang National Park tia hming thlak a ni tak thu Chief Minister Sarma chun Twitter fe thlengin a puong. Assam Cabinet thuthlukna chu sawiselin Congress ṭhuoitu le Kaliabor MP Gaurav Gogoi chun Assam rama Congress-in rorelna a chang nawk hun a ni khat niin BJP sawrkar thilthaw chu ṭhikin Rajiv Gandhi hming an bel nawk thaw ding thu Twitter fe thlengin a hril. Manipur-a danin a khap damdawi siemna hmun dap niin cheng vaibel si 90 man hu ding man a nih. Manipur Police hai chun liem ta Nilaini khan Imphal East District-a danin a khap damdawi siemna hmun dap niin damdawi cheng vaibel si 90 man hu ding an man thu zani Ningani khan Senior Police Officer pakhat chun a hril. Superintendent of Police Imphal East N Herojit Singh-in thuthar lakhawmtuhai kuoma a hril dan chun, sawrkar khap damdawi siemna hmun hi Manipur Police Head Constable chengna in Yairipok Tulihal Awang Leikai hmuna um a nih. Liem ta Nilaini khan damdawi siemna hmun Manipur Police Head Constable in chu police han dapna neiin cheng vaibel si 90 man hu ding danin a khap damdawi kg 400 zet man niin, hi thil le inzawmin Manipur Police Head Constable ṭhangin mi pahni man an ni thu SP chun a hril. Mana umhai hi thu indonna nei dingin Andro Police Station-a pek lut an ni thu khawm SP chun a hril lang sa bawk a nih. Manipur-a thlai sungna gas tui man sukpung a nih. Thlai sungna liquefied petroleum gas, LPG gas cylinder man Manipur-a sukpung nawk a ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Thla khat khawm la liem lova gas man sukpung a ni hnungin liem ta Thawleni khan a man sukpung nawk a nih. Gas man a thar tak dungzui chun kg 14 le gram 200 a rik gas thun man cheng 1011 le poisa 50 chu cheng 25 a sukpungin cheng 1036 le poisa 50 man ni tang a ta. Cheng 372 in kg 5 a rik a man hlak khawm cheng 381 a sukpung a ni ta. Sumdawngna ina hmang hlak kg 19 a rik a thun man cheng 1972 le poisa 50 ni hlak khawm cheng 2045 ni tang a ta. Sumdawngna a hmang tho kg 5 a rik gas thun man khawm cheng 20 a suksangin cheng 546 a inthok cheng 566 a kai phak ta niin chanchin lakna chun a tarlang. Myanmar raltlan naupang inchuk laihai Mizoram State sung school-a hai admission la thei tang an tih. Mipui ro inrelna inthok thuneina Myanmar sipaihaiin an inchu thlak hnung, Myanmar sipaihai nunrawng leia raltlana Mizoram lut inchuk lai naupanghai chu Mizoram State sung school-a hai admission an thaw thei ta ding thu Mizoram State thuneituhai chun an hril. Liem ta Thawlenia Directorate of School Education-in District Education Officers le Sub-Divisional Educational Officers hai ta dinga thusuok a siem dungzui chun, lekha inchuk an bahla nawna dingin Myanmar raltlan nauhai school admission an thaw theina dingin lampui siem pekin, ṭhangpui an ṭul le ṭhangpui dingin inhriettirna a siem. India dan hnuoia Free and Compulsory Education Act 2009, RTE Act 2009, Chapter 2, 4 dungzui chun, naupanghan lekha inchukna le inzawma chanvo an nei le, mark mawin a thlawna lekha inchuktir ding an ni ti dan sirsana hieng ang thusuok siem a ni thu Directorate of School Education Director James Lalringchhana hminga thusuok circular chun a tarlang. Chanchin dawngna in a tarlang dan chun, kha hma met khan Myanmar MP han Mizoram Education Minister Lalchhandama Ralte inhmupuiin, raltlan naupanghai harsatna ngaivenpui dingin ngenna an siem a nih. Director Education Department Lalringchhana in chanchinbu mihai kuoma a hril dan chun, ngaituo hmasa le inhmaw ding chu Myanmar naupanghai harsatna a ni a. Anni ang bawkin ram dang mi India rama inpem an naw le raltlanhai khawm ngaisak an ni hlak thu hrilin, India rama an um sung ngaisak chu ei mawphurna niin, hma tieng an inṭhang lien peina dinga poimaw tak lekha inchuk an bahla ding a ni naw thu a hril. District thuneituhan naupang ṭhangpui ngaihai zawng dawkna sin thawng an ta, an phu tawk le inchuk zo tawk ding class-a admission thaw pekin, India rama an um sung India naupanghai inchuk ang ang an inchuk ve ding thu director chun a hril. Mi tam tak sawt bek lo India rama chamin an ram tieng an kir nawk hlak a nih. Meghalaya CM Conrad Sangma-in New Delhi hmuna PM Narendra Modi inhmupuina a nei. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma chun tuta kar kar bul tieng khan New Delhi hmuna Prime Minister Narendra Modi inhmupuina a nei. An hmupui huna Meghalaya kum 50 tling lawmna huna ṭhang ve dingin Chief Minister Conrad Sangma chun Prime Minister Modi a fiel. Kum thar 2022 January ni 21 khin Meghalaya State chun a kum 50 tling lawmna ropui taka nei dingin an singsa mek a nih. Meghalaya State sung kawng dang danga hmasawnna ruhrel a um theina dinga hmalakna fepui meka umhai developmental projects hrilhrietna Chief Minister Sangma chun Prime Minister a nei a. Shillong hmuna Meghalaya Assembly Building ding bawl meka um khawm hrillangna a nei. CM Conrad Sangma chu Meghalaya Speaker Metbah Lyngdoh-in a zui ve a nih. Tripura Assembly Speaker Rebati Mohan Das a nina inthawk an ban. Tripura Cabinet hmun ruok la um IPFT chun an chu. Tripura State Politics chun nitin deuthawin chanchin thar neiin, zani Ningani khan Tripura Legislative Assembly Speaker le BJP ṭhuoitu hlun Rebati Mohan Das chun a mimal buoina sunlamin Assembly Speaker a nina inthawk an banna lekha Deputy Speaker Biswa Bandhu Sen kuoma a pek. CPIM party ṭhuoitu hlui Pu Das hin kum 2016 khan CPIM suksanin BJP a zawm a, Pratapgarh Assembly biela inthawk BJP ticket-in MLA dinga thlang tling a nih. BJP le IPFT ṭhangkawpa Tripura sawrkar an siem khan Pu Das chu Assembly Speaker dinga thlang a ni a. Amiruokchu Speaker sin a thawna BJP ṭhangin MLA tam tak mit a thlung naw hle a hril a nih. Tuta thla September kar tawp tieng khin Tripura Assembly inṭhung a um el thei a. Chu huna Pu Das hmun hluotu dingin Khayerpur Assembly biela BJP MLA Ratan Chakraborty thlang a ni el thei. Hieng lai zing hin BJP ṭhangruolpui Indigenous Peoples Front of Tripura, IPFT chun Chief Minister Biplab Kumar Deb kuoma lekha siemin Cabinet sukliena IPFT khawm minister chanvo pe sa dingin an ngen. Ni khat laia minister pathum la luta cabinet suklien a ni hnungin dan angin minister 12 nei phal lai minister 11 um tain hmun pakhat a la ruok a nih. Kum 2018 Tripura inthlang khan IPFT chun minister pathum chang dinga ti a ni a. Amiruokchu tu chen hin minister pahni chau pek an la nih. Officer ṭhangin Nagaland Tribal Affairs Department thawktuhai chun Nilaini zat an hnam inthuomnahai inbelin office kai hlak an tih. Nagaland Tribal Affairs Department chun ngaituona le hmalakna thar siemin, tuta inthawk officer-hai ṭhangin a department hnuoia thawktuhai hrim hrim office kai sung kar tin Nilaini zat mani hnam chit inthuoma inthuomin office kai hlak dingin thusuok a siem. Naga hnam nunphung thuom le incheinahai vawng hring le suklar nuomna leia Nagaland Tribal Affairs Department chun hieng ang thuthlukna a siem niin chanchin lakna chun a tarlang. Nagaland Higher Education and Tribal Affairs Minister le State BJP President Temjen Imna Along chun Tribal Affairs Department hmalakna chu ropui a tiin an pak hle thu a hril a. Naga hnam nunphung hnam ro le incheinahai chen vawng himtu le hnam anga an bul inṭanna le ngirsuokna hriet zingna dinga hmangruo ṭha tak a ni thu khawm Tribal Affairs Minister chun a hril sa bawk a nih. Hnam inthuoma inthuom ding thu hi thla hmasak August ni 27 khan department chun September ni 1-a inthawk hmang ṭan dingin thusuok a siem a. Thusuok dungzuiin liem ta Nilaini September ni 1 khan thawktuhan an hnam inthuom dan chita inthuomin office an kai. August thla sung India mipui vaibelsie 18 le nuoi 38 han Covid dangdawi an inkap. Union Health Secretary Rajesh Bhushan-in zani Ningania a hril dan chun, August thla sung India mipui vaibelsie 18 le nuoi 38 han Covid dangdawi an inkap phak a. August thla sung nitin a tlangpuiin mi nuoi 59 le 29,000 an inkap a. August kar tawpna tak lem khan chu nitin mi nuoi 80-in dangdawi an inkap phak. Health Ministry thusuokin a tarlang dan chun, India-in a mamaw zat Covid dangdawi a nei hma chu ram danga thawn dawk ta lo dinga ti a ni a. April thla lailung lai vela inthawk khan Covid dangdawi ram danga thawn dawk khap a lo ni ta a. Tulai dangdawi inkap hrat taka fepui a ni leiin, mi tam takin India chun ram danga Covid dangdawi a thawn dawk nawk tum el tam ti an lo ngaiven hman niin chanchin lakna chun a hril. Narendra Modi Prime Minister a ni china inthok India rama rikrap zawnga chetna tlawm. Defence Minister Rajnath Singh-in zani Ningania a hril dan chun, kum 2014-a Narendra Modi Prime Minister a ni china inthok India rama rikrap zawnga chetna le seat lien tham inthlun terror attack thei ding pakhat khom India ramin a la tuok naw thu hrilin, rikrap zawnga che pawlhan sawrkar tlungpui BJP sawrkar an ṭi hle niin a hril. Ni thum sung aw ding Kevadia, Narmada District, Gujarat hmuna BJP State Executive Meeting-a thuhrilna neiin, Defence Minister chun sipaihai ngaisak lovin kum 40 sung zet One Rank One Pension, OROP khom sukfel lovin a sie zing tia intumin Congress na takin a dem. Ieng po khom tlung ding ni sien rikrap zawnga che pawlhai chu do theina popoa do ning an ta. Jammu and Kashmir chu hril lo, Modi Prime Minister a ni china inthok India chun rikrap zawnga chehai beina lien tham voi khat khom a la tuok nawh. Hi thil hi hlawtlingna lien tak pakhat a ni a. Ramhnuoi mi le hmelmahan BJP sawrkar an ṭi chu thil mei mei a ni naw a. Thil lien tham, thil ropui tak el a nih tiin a thuhrilnaa Defence Minister Rajnath Singh chun a hril a nih. Panjshir Resistance Leader Ahmad Massoud chun Taliban hai chu mi tam tak ring ang lawmin an hrat naw tiin a hril. CNN haiin an inpawlpuinaa Massoud chun Afghanistan sawrkar chau lei le sipai hotuhai tiengin fuk naw leia Taliban haiin Afghanistan an lak niin a hril a. Afghan President hlui Ashraf Ghani chu hmelma do ngam le do nuomna lungril nei Army General le sipaihai inthilfai tua intumin ṭhuoitu dukdak a ni naw leia Afghanistan chu Taliban hai kuta tlu lut niin a hril a. Taliban hai kuta inpe nuom lo mi huoisen Massoud chun Ghani chu indikna tlasam le a keihruoi sawrkar khom mipuiin an hlat mek ta hnung niin a hril a nih. Afghan sipaihaiin thutlukna an siem ding huna Ghani le a National Security Advisor Hamdullah Mohib hai inrawlna chun Afghan sipaihai a sukhrat naw pha niin a hril bawk a. Indo chungchang hriet nei lohai pahniin hmelma dona kawnga thutlukna an siem hlak chu an sietpui pha tak niin a hril bawk a nih. Massoud chun political force pakhatin anni tlawp nawtu ram sunga mipui tam lem an awpna, tuorhlel um khawpa an chetna le an nunrawngna kan do a. Taliban hai hin hnam tin huop sawrkarna an siem chauin pawm an ni ding a nih. Afghanistan hi hnam chi hran hrana siem a ni a, tukhawm hnam tam lem an um nawh. Hnam tin chi tin chi tang rorelna ram a ni angin Taliban hai hi an khata ro an rel ding phal ni naw nga ta, chuong anga khawsak an tum chun kan do tlat ding a nih tiin a hril. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. Covid-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin Covid dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin ni hmang inhawi.